Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai kơmơi kiăng mơđung đĭ hăng tơlơi pơhing. Phrâo grăp hrơi mông kơ arăng tŭ mă bruă, laih dơ̆ng kra dră ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan. Yua anŭn met wa, mơ̆ng hlâo dih kơ truh ră anai arăng hmâo pơdơi ôh kơ mă bruă hăng tơlơi kơnuk kơna. Yua hiư̆m ƀơi, ră anai kơ ană ƀuôn sang Cộng sản Việt Nam, ană ƀuôn sang plơi pla ta tar ƀar anih. Wơ̆t Jrai, wơ̆t Yuan, wơ̆t Jing, Jrai Đê Pơnat, djăp arăng pơdah abih bang tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn ră anai Yuan ñu pô gah đaŏ Cao Đài, hmâo ruă ruê kơ tơlơi ñu muăn krŏng mă mơ̆ng rơnŭk ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Quốc dih. Lĕ truh ră anai bruă kơt ñu ngă. Yua anŭn ta ƀuh met wa ah, kơ tơlơi anai ñu rŭng răng prŏng pơmă hăng tơlơi kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn wơ̆t ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih hăng tơlơi Yuan mơtuôt. Ñu mă djru bruă kơ ană ƀuôn sang, ñu lĕ jing pô thun tha, laih pơala brơi kơ mă bruă pơdah brơi ƀơi kơnưl pô mă bruă. Laih dơ̆ng pô djru bruă hăng rơnŭk hlâo dih hăng mơthom, anai wia mơthom gơ̆ pơdơi laih ƀơi bruă lala la. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta pơkŏn dơ̆ng, pơala brơi kơ bruă ană čan plơi pla kơ ta ră anai. Yua anŭn ta krăp lăng abih bang hơdră kơ tơlơi truh pơ anăp ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo hmâo, mơi hmâo ƀiă mơnit brơi ih hmư̆ asăp ƀing tơlơi đaŏ abih bang bruă kơ tơlơi wia mơtuôt ñu hmâo pơdah hăng tơlơi ruă ruê. Kơtum klum kơnung djuai mơnuih laih dơ̆ng thâo klă kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ră anai ƀu hmâo mơsăm ta kơ tơkiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆ng anŭn tơlơi kơmpŭ, laih Ơi Adai, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơmpŭ kơ tơlơi keh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng rơngai kơ tơlơi đuaĭ hyu kơ pul rĭm čô pô hơdip ƀơi lŏn čar tơpơngư. Anih lŏn čar Đêga ta pô. Ñu anŭn met wa. After took over the South Vietnam, the government of the Vietnam carry out a policy punishment and discrimination against the Matian Christian. We also accuse the Matian Protestant be a spy for American CIA and worship American. And so, a thousand Matian leader and Christian thrown in jail up 12 years. Many the Matian who live in their ancestral land have been pushed out to the new economic zone, so that this land make available for the Vietnamese from the north. Mr. Chairman, the Matian Church in the Central Highland today divide two groups. One group register under the government control. Some the pastor, the Matian, become the government employee. They use the Matian pastor and their congregation to watch, report, and spy on each other. Not only in Vietnam, in US, the same. The registration, the church under the government control, give a legitimacy, the government police monitor, integrate, arrest, and imprison suspect the Matian Christian activity. This is not religious freedom. And another group have not registered with the government control are considered outlaw, and the government continue to persecute them. And the two Ok. Yua anŭn met wa, abih bang kơ tơlơi anai ih hmư̆ laih kơ wia mơtuôt ñu pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, tum klum kiăng hmâo tơlơi keh găl, laih kiăng đĭ piar hăng tơlơi hmâo tơpul, rĭm čô kơ pul mơnuih. Yua anŭn ră anai Cộng sản ñu brơi mơ̆ kơ tơlơi anai, anŭn Cộng sản Việt Nam ñu ƀu brơi ta hmâo kơ tơlơi anai ôh. Abih bang rĭm tơpul, laih dơ̆ng ñu kiăng mŭt kơ grăp kơ ñu pô, laih tơlơi đaŏ kơ đảng kơ ñu pô mơ̆, laih kơ mă bruă kơ đảng kơ ñu pô mơ̆, yua anŭn yơh ñu kiăng. Abih bang bruă ñu kiăng prai hĭ abih hlơi thâo bruă kơ lŏn čar, hlơi pô pơdơ̆ng bruă tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn kah Cao Đài. Laih dơ̆ng kiăng kơnuk kơna Yuan brơi glaĭ ƀing tơm ñu mă krư̆, laih tơm kơ ană plơi pla ñu ngă sat, laih brơi kơ ană čư̆ čan tar ƀar mơnuih tơpơngư kiăng hmâo tơlơi rơngai, lŏn đăp tơpơngư kơ pô. Yua anŭn, mơi brơi ih hmư̆ hiăp asăp tơlơi kơ đaŏ Cao Đài anai hlâo, hăng tơlơi ruă ruê kơ mơi brơi wia mơtuôt dơ̆ng ruă ruê, hăng tơlơi čăt ngao mơdah kơ bruă ngă tơlơi Yuan tŭ pĭ pet kơ ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta. Anŭn bơni abih bang met wa, ih lăng kơ lăp krăp hmư̆ asăp ƀiă anai, pơhiăp anai. To the hearing. because my movement has been severely restricted by the Vietnamese government. Pô anai hiăp đĭ. Kính thưa quý vị, gia đình tôi theo đạo Cao Đài, nên tôi theo đạo từ năm 23 tuổi. Trước tháng 4 1975, chúng tôi hành đạo tự do, không có sự can thiệp của chính phủ. Nhưng sau 1975, dưới nhà nước Cộng sản Việt Nam, chúng tôi không còn được tự do hành đạo nữa. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh yơh, abih bang bruă tơlơi đaŏ kơ ñu ƀu hmâo brơi ôh, tui kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hmâo hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ta ƀuh, yua dah tơlơi đaŏ Cao Đài ƀu tơña, laih dơ̆ng ƀu nao mŭt hăng ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp amăng tơpul tơ ñu ôh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam mĕt wa, tơ ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, kăn thâo krăn Ơi Adai lĕ. Ih đaŏ pô dih đaŏ pô anai ñu, ñu kiăng kơ đaŏ sa Hồ Chí Minh, sa đảng, tui đảng ñu mơ̆n, ƀu hmâo đảng anai đảng dih ôh. Tơlơi đaŏ ñu mă mơsĕ anŭn mơ̆n, kiăng sa đaŏ, tui ñu brơi đôč, tơdah ih đaŏ pơkŏn, lĕ ñu či mă. Laih dơ̆ng ngă sat, tăp năng ñu mă nao krư̆, laih dơ̆ng truh hăng tơlơi djai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tơm klôm kơmơi brơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi ră ruai anai. Ăp ñu mĕt wa. Đe dọa tín đồ và buộc chúng tôi phải tuân theo Hội đồng Chưởng quản. Chúng tôi không nhìn nhận Hội đồng Chưởng quản do nhà nước thừa nhận này, nên họ dùng công an, côn đồ, đàn áp, đánh đập, tịch thu thánh thất và tài sản của đạo. Vietnamese Communist government isolate us by labeling us as bad elements, so that people stay away from us. Their agents go almost house to house to harass and threaten followers and force us to submit ourselves to the government council. We do not recognize the government-sanctioned Cao Đài Governance Council. Therefore, the government use police and thugs to oppress and beat us. They also confiscate our temple and our church property. Ví dụ như ngày 12 tháng 9 năm 2013, tại xã Bầu Năng, Ih ƀuh mơ̆? Mă mơ̆ng hlâo dih truh thŭn 2013, hăng ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng pơgăn ƀu brơi kơ ană ƀôn sang đuaĭ hyu, laih dơ̆ng kơkuh pơpŭ hăng tơlơi đaŏ kiă kriê gah tơpul Cao Đài ôh. Yua anŭn tơlơi anai hơnai lĕ ñu tŭ mă krư̆ amăng anŭn lĕ Nguyễn Văn Lý. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi ñu mă krư̆ anai lĕ hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn hơnai lĕ arăng tŭ pơdah nanao kiăng ñu phưi, kiăng ñu pơtlaih lĕ ñu ngă tui gưt tơlơi phiăn. Yua dah tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập ñu hmâo ký ƀuăn krong hlăng laih. Hiư̆m ñu lĕ, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Laih dơ̆ng amăng hiến pháp ñu hmâo mơ̆, tự do tín ngưỡng. Tín ngưỡng tui hluai ih, đaŏ anai tŭ đaŏ anai ƀu hmâo pô hlơi cản trở tơlơi đaŏ ih ôh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ih ƀuh mĕt wa, kơ tơlơi ñu ngă ră anai. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng pô mơnai hiăp kơ tơlơi ră ruai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pô. Huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, cô Tạ Thị Thu Nga mời chức sắc, chức việc, tín đồ đến làm lễ thượng tượng thờ Đức Thượng Đế tại nhà. Ngày 3 tháng 11, 2000. Eradication of Cao Đài. On front gate of the On January the 5th, 2014, whilst independent Cao Đaists and myself held a memorial service for Mrs. Ngô Thị Thanh Đào, 42 years old, at the time of her death, in the city of Vĩnh Long, police and government officials ordered us to stop the ceremony because we did not seeking the permission of the governance council. Trên đây chỉ một vài ví dụ điển hình. Trước tháng 4 1975, đạo Cao Đài có trên 300 thánh thất và điện thờ Phật Mẫu. Đến nay, hầu hết đã vào tay của Hội đồng Chưởng quản và nhà nước chiếm lấy. Chỉ còn lại 18 thánh thất và sáu điện thờ Phật Mẫu. Nhà nước đang toan tính tiếp tục chiếm lấy hết các thánh thất độc lập này. Those are Ih ƀuh yơh, abih bang dram gơnam amăng sang jơnum ƀôdah gah đaŏ Cao Đài. Laih ñu mă abih bang yua hơget kiaŏ tui hăng ñu laĭ. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo đa đảng, đa nguyên ôh, chỉ đảng chỉ có một. Anŭn ñu laĭ. Yua hơget, yua tơlơi anai, tơlơi ñu mă tơlơi anai yơh. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t lŏn ala, Lŏn ala ƀu djơ̆ lŏn ala ƀôn sang, lŏn ala lĕ nhà nước. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ nhà nước mơ̆n. Laih dơ̆ng dram gơnam, dram gơnam nhà nước mơ̆n. Yua anŭn abih bang bruă ñu kiăng ƀut sa đôč, ñu ƀu brơi ôh hmâo tơlơi phiăn pơkŏn, laih mŭt tơma hrŏm hơbĭt. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai anai. Tôm lên tốt. Hãy cài những điều kiện nhân quyền tiên quyết cho Việt Nam khi gia nhập kinh tế hợp tác xuyên Thái Bình Dương TPP, dùng ảnh hưởng của mình để áp lực nhà nước Cộng sản Việt Nam nhìn nhận một cách hợp pháp những tôn giáo độc lập, cổ truyền ở Việt Nam và ngưng can thiệp vào nội bộ tôn giáo. We would like to request Yua anŭn tơlơi anai ih hmư̆ laih ƀu brơi hăng tơlơi can thiệp với tôn giáo ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng klă ƀuh pơñen kơ tơlơi Wia Mơtuôt ñu ruă ruai ñu mŭt mơ̆ng hội đồng anai lĕ pơdah abih bang tơlơi soh ƀing Yuan. Dŏ kơ pĭ kơpet tơlơi đaŏ, lĕ wơ̆t kơ pôl mơnuih kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, mĕt wa. Anŭn ih krăp lăng anai. Mơi brơi ih lăng ƀiă mơnit. Once again, I would like to thank the Commission for this opportunity to highlight the ongoing persecution of Hmong Protestants in Vietnam and for allowing us to raise these voices of those that cannot otherwise be heard. Thank you. Well, thank you for your testimony. It's very powerful, and I learned a lot, too. Thank you. Mr. Rong Nay, would you please proceed? Thank you very much, Mr. Chairman. I would like to briefly, and she already covered a lot of the Montagnard and Hmong together. My name is Rong Nay. I'm Executive Director of the Montagnard Human Rights Organization in North Carolina. I would like to talk about on behalf of Can you bring the microphone up just a little bit? You can bring the microphone. No, just bring it up. Yeah, just, yeah, that's on behalf of the Montagnard living in the Central Highland of Vietnam. I would like to thank the Mr. Chairman for honor and opportunity to share briefly feeling, experience about the ongoing abuse of religious freedom and human rights abuse in Vietnam. It is sad to report that religious freedom and human rights condition in the Vietnam presently have got much worse for the Montagnard for decades. The Article 70 of Vietnam 92 Constitution protect the human right, protect the religious freedom. But in fact, since 75, there had been no freedom of religion. And the government violate Article 70 of its own constitution. For the Montagnard, the government of the Vietnam have a long memory of the war and consider the Montagnard as a long-term historical enemy because we fought alongside the French and American during the Vietnam War. And we are the Christian, and we are the owner the land in the Central Highland. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ đaŏ ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih mĕt wa ah, tơlơi pơhiăp anai lĕ kâo pơjih tui anŭn. Bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing kơ ih ƀing ih krăp lăng Dega News. Dah đĭ krăp hrơi mông, krăp hrơi blĕ kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta pơplai.